cidade, nosso favor, no jogo um valor tremendo. Eu queria, nessa oportunidade, na frente de você, de muita gente vendo pela televisão, agradecer duas pessoas que realmente me ensinaram muito da minha, que é o Ali, o ex-tradutor, e o Saber de estar aqui do meu lado. Aynı zamanda burada ismini unutmuş olabileceğim, burada 8 senelik bir periyottan bahsediyoruz. Unutmuş olabileceğim kişiler olabilir. Hepsine ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Ben de emeği olan kişilerin, ben de kusura bakmayın, eski tercümanı Ali, ve aynı zamanda tercümanı Samet'e de çok teşekkür ederim. Söyle. Burada oturduğum sürede Ersun Yanal Fenerbahçe'ye teknik direktör olamaz dediniz. Dedim. Diyorum. Fenerbahçelilerin merak ettiği bir başka isim daha var. Kimmiş? Şu an başarılı bir grafik çiziyor. Aynı hisleri onun için de besliyor musunuz? Ya ben Kocaman için. Aykut benden sonra gelebilir canım. Aykut gelebilir. Yani aynı şey onun için de geçerli. Benim dönemimde geçerli. Benden sonra gelebilir. Gelebilir. Fenerbahçelilerin şampiyonluğu yürekten kutluyorum. Terbiyesizlik etmeyin. Terbiyesizlik etmeyin. Bugün burada Fenerbahçe şampiyonluğunu kutluyor. Bir şahıs üzerinden değil, bu kadar insanın emeğini kutluyor. Sizi bir daha bu stada sokmam. Terbiyesizler, ahlaksızlar, paralı köpekler, bu kadar hakaret ediyorum. Yeter artık. Alex'i ben aldım. Bu kulübe faydası olacak diye. Sizden yolladınız. Ben yine tuttum bu kulübe faydası olacak diye. Ama Fenerbahçe'ye faydası olmayacağı için gönderdim. Bu çocukların emeğine haksızlık etmeyin. Terbiyesizlik etmeyin. Ayıp. Ayıp denen bir şey var. Bu akşam burada Fenerbahçe 3 Temmuz'dan bugüne yaşadıklarının hesaplaşmasını yapıyor. Sizin gibi Karabük maçından sonra geçen sene şike diye bağırmıyor. Sizler Fenerbahçeli değilsiniz. Bir daha bu tribünlere giremeyeceksiniz. Herkesin önünde söz veriyorum. Ahlaksızlar. Ayrılma kararımız paylaşmak istiyorum. Tabii siz de nedenlerini biliyorsunuz. 2018 Mayıs'ta yapılacak olağan seçimle daha cümle bitmedi.